Julio Daniel Chaparro, cantor de su propia muerte. Por Luis Carlos Muñoz Sarmiento, ensayo para Pentágono de Recitales 2021 de la Asociación Lid de Literatura. Así se diga que este trabajo poético apunta hacia otra historia de Chaparro, la fiesta del lenguaje, apunta más hacia la tragedia de una vida, la del autor. En efecto, cruzada por la autoafirmación vital, la soledad, la pena por el dolor ajeno, la fiebre equina que anima al poeta, los sueños, el dormir previo al sueño final, la antología viva de Nuevo Soy Agosto y otros poemas sumerge al lector en el torbellino de la profecía mortal. En medio de la mirada a la naturaleza y su riqueza, de la celebración por el poeta, de las referencias al círculo familiar, se filtra la experiencia sensorial de la muerte prefigurada. Los fragmentos de los poemas aparecen como en el libro, sin mayúsculas al comenzar, igual que después de cada signo de puntuación. Poemario de 5 libros. En Y éramos como soles, poema de la presencia, dice lo que en retrospectiva deviene extrañamiento y o ausencia. Cómo le duele la tierra mi pisada, cómo me hincho extraño como un globo. En De nuevo soy agosto, se queja por la rutina. Cambian los rostros, pero es la misma vida, igual paraje, el mismo oficio. En Poema para mis poetas, un festejo del otro en plural, su dulce terquedad, la fiebre caballar, vitalismo, la premonición mortal, la intolerancia hacia los poetas. En Poema de los sueños, ahora, contrasta un ayer de sueños y un hoy sin mañana. Hubo un día, y éramos como soles, éramos vientos. En Poema del que duerme, alude a padre, madre e hijo, mientras sueña con el padre y grita sus fugas, llantos, mutilaciones, implorándole no lo abandone. Y con la madre que susurra la historia de un dios que danza en los tejados y discute, persigue al poeta por los cuartos, manotea jóvenes y no teme ni al pleonasmo. Mi madre sale asustada, gritando alaridos en mi nombre, lanzando mi apellido hacia las nubes, a que viva con los pájaros. Por fin, el poeta inútil que delira ve al padre y a la madre que lo saben menos suyo, pero no lo buscan ni intentan alcanzarlo y cierran los ojos. En Poema del insomnio permanente, contrastan un mar de mariposas con un sol interno azul, mujeres desnudas en su cuarto, leprosos danzantes y ciegos cantando. Y el poeta logra la libertad de los parques. En Si alguien te dice que yo he muerto y en Si una noche cualquiera me encuentran muerto en una calle, pide no lo sufran, piensen en él y recuerden sus pasos detenidos frente a un piano para hablar de su madre bella y triste como un árbol. Si lo ven muerto en una calle, piensen que ha vivido y por eso no lo lloren, aunque se haya perdido su sueño colectivo en su terca persistencia. Aún así, una luz alumbrará. En País para mis ojos, el ojo detenido sobre el paisaje que al tiempo es el hombre. El hombre es el paisaje. Pierre Gouroux. Todo paisaje es antes que nada un paisaje de civilización. En ese marco anida la poesía de Chaparro. Así, en Niña del Agua, habla del mito reconstruido, de la felicidad de un alma abierta y decidida para el ulular de un árbol. En Llanero, mientras la ciudad se oculta, celebra el paisaje en medio del silencio que duerme sobre el mundo, en el que los llaneros son pequeños y aún así felices. Igual que en Llanero, que habla del hombre, en Llanura del animal, sin olvidar al moreno que abre su pecho como la sangre detenida. Y en Joropo canta al canto de su tierra, el de las aguas, metáfora del llanto. En Panorama, otra metáfora. No les cabe la tierra de sus manos, solo puede salvarlos y concluye con la utopía, la que sirve para caminar. En Poema en aquel momento, una instantánea sobre el deseo, ayer inserto en hoy, anhelo de ser lluvia, quejido o murmullo de otra piel que de pronto no es más y deviene prisionero de la hora. En Noticia, busca su amor tras los arbustos, cruza ríos, rastrea las huellas del erotismo. Al cabo, la caída. En Para decir de ella, le expresa a su mujer su infinita gratitud en un plano secuencia de metáforas plenas de fuerza telúrica, un puño de honestidad. En Poema con heridas, lírica de la tentación por una mujer que muerde una manzana y al parecer se disuelve en vino de culpa. En La herida en el espejo, se apoya en el personaje de El Sur, último cuento de Borges antes de quedar ciego,
y en el que se mezclan sueño, destino y muerte, con el poeta del Renacimiento y del Siglo de Oro, que por un celoso murió de 37 años frente a la ventana de un amor tercerizado, Gutiérrez de Cetina. Y en Habrá que reunir las hojas, la madre y sus miedos, a la vez los del hijo, producidos en cadena, que nada son frente a la muerte que acosa sin remedio. En Mi padre en sueños, el hijo lo observa y ve a aquel mirar los retratos y lo admira pese a su extravío. Aunque intente irse, no saldrá de este poema. El viento de la muerte golpea brusco y anochece. En Hay un país desmiente la idea de felicidad entre tanta muerte. No, ya no hay país. No existe un solo pueblo que no lamente sus muertos. Ya nadie es feliz. La gente es un llanto que se descubre entre las calles. En Poema de amor para la viajera, un país prohíbe la risa o la asesina, o solo hay ojos de abismo y poeta en taberna conspira con amigos. Allí me arranco los ojos, allí espero inútilmente que me llegue la muerte, allí escucho los tiros que pese al afán no me hacen mella. Y con su amiga viajera dialoga sobre su más secreto temor, el que siempre se cumple. En Árbol ávido, sangre, vida, muerte. Epigrama del invierno, la lluvia, metáfora del confinamiento. Milagro, el árbol, alegoría sonora y máquina natural de hacer pájaros. Sabanas, fruto que verdece en manos de niños que oyen crecer la hierba. Gacela, sueño de chicas en flor en ese mínimo país universo, con manos que crecen sobre su pecho mientras su llanto moja la tierra. Noticias de los parques, mujeres que deambulan allí y alientan su sangre mientras corren vida y muerte. Enero, las que sollozan el amor como bandadas, de fiestas sobre vidrios rotos recuerdan. 9 estaciones, un viejo que aprende a ser la máscara soñada del poeta y las metáforas del horror del vacío en que se refleja. Muro descubierto, nido en el alféizar en el que la araña teje y prevé la parca. Enfermo, reconoce la alteridad, advierte la voz del moscardón que prefigura la muerte. Árbol ávido o el abandono del poeta, la certeza de su palabra inútil, a su vez el válido esfuerzo. Epitafio, invitación al reto de volar. Despojados, elegía a la hoguera que se extingue, a la breve aurora, a la selva deshojada. Memento o recuerdo evoca a los amigos, a los sin lugar en el mundo y que por capricho de los asesinos. Meridiano, la desnuda frecuenta el paso de una estrella, su minucioso jinete, el quejido de la luna que penetra el lodazal. Estación frente al mar, el canto de la impotencia frente a un destino fijado por hombres, no por la lucha entre el perro rabioso Eros y la urgencia tanática que la nada representa. Fuego ahogado, la noche con esquinas para beber hasta la humillación que a la vez encarnan la comunión humana. Lienzo, el cuadro del pintor al que Chaparro dedica el poema, el observador observado al que aquel mira por vía de su creación. Poema sobre el hermano a las 6 de la mañana, el largo gemido que hay en cada paso del hermano y que brilla en el fondo de los ojos, el mismo que se refleja en los del poeta y por el que muere así todos los días. Todo ensayo es un pretexto de escribir sobre alguien para volver sobre sí mismo, y poesía es ensayo. Daniel y dictado por el hijo expresan el miedo del poeta ante el alejamiento involuntario de aquel, las dudas que acechan. Mala fiebre, el canto llano y duro del amigo, aún entre la alegría de saxos y su contraste, la calle sucia. Hojas sobre los árboles del parque, escritura autoconsciente signada por ave, cielo, viento, sobre lo que anhela sea su obra. Inquieta certidumbre. Poiesis más poesía, canto a la naturaleza de la creación y viceversa, con lenguaje vegetal surrealista preñado de metáforas. Pavana, a través de un léxico antropovegetal, alude al intercambio entre naturalezas como quien sabe que de una sola se trata para cantarle a su amada. Árbol ávido termina con Esquela del ahogado, un grito al viaje sin regreso que los hombres guardan como se guarda lo inexorable por adelantado. Los 5 poemas de Postal de fin de siglo tienen en común ebriedad, urbe, amor, noche, vida que se apaga, ciudad, la muerte, el amor y los celos acechando. Nocturnos, 2 ciegos ebrios superan a golpes lo más abierto del sendero. Hora lejana, el poeta añora vencido el pasado, extraña a la amada, reclama para sí el despertar de una sonora campanada. Noticia de cometas,
Un galope de caballos trae el rumor de la muerte ante el cual la multitud se agolpa. En el frío respirando, la vida se extingue lenta. Quinto libro. Obra nueva, un recorrido hacia el fin de la luz, el choque con la parca. En Ocurre la borrasca, una joven habla de la hora de partir, del invierno sin piedad que deviene hambre, de la esperanza. En Ciudad con pasos de muchacha, una que no aparece en los medios sino en la poesía, su único lugar, en ese país lleno de soldados donde nadie es feliz, donde la gente ya no ríe, en la que en una esquina ni mejor ni peor irrumpe la parca. En Pareja, la proximidad de la caída, una frase de Gaitán Durán resume la lucha sin fin de los amantes. Allí deposita en el cesto de su inocencia el futuro mutuo, solo en los hijos. En el amante, pocas líneas bastan para sentir el fracaso. En el poeta responde a sus amigos intenso flujo de erotismo. En Territorio, un sentido mapa por el que atados van Eros y Tánatos. En Rima, una que no. En Poema sobre una palabra, vuelve a cantarle al hijo para expresarle sus sabidas certezas y su más honda esperanza, la que de vuelta inventa al padre. En Madrugada, sobre la pared de un amanecer, el poeta escribe historias en la hoja del árbol del parque. En Tiempos difíciles, evoca al rebelde Dylan, así como sin decirlo al canto trágico a mí mismo. En Petición de Gracia, dedica a la esposa del prologuista un canto casi filial en el que alternan su admiración por ella con la visión dolorosa certera del país. Vuelo de imaginación, variedad de temas, amplitud de sentido, capacidad de sentir por el otro, riqueza del léxico. Eso es De nuevo soy agosto y otros poemas, libro que recupera casi toda la obra del poeta sogamoseño al que el viento de la muerte le quebró las alas antes de la tercera década. Por fortuna, queda su obra en El Espectador, su trabajo poético, su vida, la que entregó por un país en el que ya nadie es feliz, que si vivió felicidad, hoy todo es mentira, donde ya solo quedan hombres asustados, un país de corazones de ceniza. Poesía que expresa lo que antes de que caiga la soga del verdugo sobre el cuello del inocente, se hace irreprimible. Poesía de la más pura estirpe, en tanto cantera del lenguaje que dignifica al hombre, la de un ser político artista. En conclusión, la clave no es decir la verdad, sino lo que se siente, aunque mejor si lo dicho sentido se percibe como cierto. De Chaparro y de Carlos Pachón aprendí a entender al ser callado, seguro de su presente y futuro, o en el caso de Julio Daniel, seguro de su no futuro, en este país asesinado a punta de niños desnutridos, jóvenes caídos en el paro, adultos en campos y selvas, a las puertas de hospitales, en carruseles de contratos, paseos de la muerte. O por escándalos financieros, corrupción política, cese parcial de la guerra tras los acuerdos, con 106 líderes asesinados solo en 2021. En este rompezón de patria, donde cada día caen más manos en minas, fosas comunes, casas de pique, en el Bronx de Peñalosa, en la nunca derrotada Buenaventura. Al leer De nuevo soy agosto, brota la pena constante que debió tragar Chaparro al presentir la muerte, no solo la suya. Crucial haber cantado lo que sentía antes de pensar en decir la verdad, gritando alaridos, como hacía su madre, en nombre de la comunidad humana. Muchas gracias.